Estudante na'in 10 husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 4 Setembru la partisipa iha ezame períodu daruak foin lalais ne'e, tanba problema saúde. Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 4 Setembru, Sérgio Alfredo da Cruz, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Balide, iha sábadu fim de semana ne'e. Sérgio hateten, ezame períodu daruak tinan ne'e la'o ho di'ak, no profesór sira ne'ebé halo vijilánsia kumpre sira-nia oráriu ne'ebé iha ona, inklui fasilidade hodi atende estudante sira mós la iha problema. Maibé, iha estudante na'in 10 mak la konsege partisipa iha ezame segundu períodu ne'e, tanba ho razaun balu moras no razaun seluk tan. Iha ezame segundu períodu nian ne'e la'o di'ak, no mós profesór sira ne'ebé mak halo vijilánsia hotu-hotu kumpre nia oráriu, i kona-ba fasilidade ba atu atende estudante sira la iha problema. Ho ida-ne'e maka ezame ne'ebé mak momentu hala'o iha loron lima nia laran la'o ho susesu. I agora daudaun profesór sira balu ne'ebé mak korresaun hotu ona, sira mai entrega iha administrasaun, depois hodi tama ba iha file para hodi print, fó fali ba profesór sira hodi hatama ba iha kaderneta. Iha mós ida rua mak hanesan iha problema saúde, entaun sira labele tuir. Mais ou menus na'in hira karik sira la tuir? Bele dehan na'in 10 resin mak la tuir. Husi Balu tanba saúde, balu ba iha munisípiu tanba iha relasaun ho kultura nian, entaun sira mai tarde, mas depois de hato'o ba eskola, eskola fasilita nafatin ba sira. Iha prosesu de aprendizajen sira tuir. Enkuantu ba sira ne'ebé ladauk tuir ezame daruak ne'e, parte eskola deside fó ezame susulan ba sira. No totál estudante sira ne'ebé partisipa iha ezame segundu períodu ne'e hamutuk 2000 resin. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.